Di Indonesia kah, di Toraja kah, di Kutub Utara kah, Kutub Selatan kah, semua yang sempat memantau, terima kasih banyak. Selamat pagi semuanya. Semoga kalian semua tetap sehat selalu, tetap bahagia, tetap senang. Ya. Semoga selalu diberkati rezeki, selalu diberkati kesehatan, selalu diberkati sukacita, kesuksesan dalam segala hal. Sekarang Om Pit bersama tim lagi berada di Gantaran Sangalla dalam acara pemakaman Ibu Sarah Go'do, Nenek Mianto. Karena hari ini adalah hari pertama. Nah, jadi jenazahnya belum ada di Pentuanginan. Ya, ini kita lihat, tempat jenazah itu ada pas di depan rumah, dipasang melengket dengan rumah, namanya Pentuanginan kalau di Sangalla. Ya, ini menandakan bahwa ini acara ini ma'palima atau 5 hari. Nah, biasanya secara umum kalau acara begini minimal 12 ekor kerbau yang dipotong, ya. Kalau karena masing-masing daerah juga masing-masing tradisinya, masing-masing punya standar tersendiri. Oke. Ya, keluarga sudah mempersiapkan diri untuk menyambut para tamu atau keluarga yang datang melayat. Oke, Filosofi Toraja. Oke, daerah mana ini, bosku? Ya, daerah Gantaran. Gantaran Sangalla. Oke, dan di pintu gerbangnya, masyarakat sedang berusaha untuk menaikkan saringan atau bola-bola atau rumah Toraja mini yang mau dipasang di atas pintu gerbang. Ya, sementara dinaikkan di mobil truk dan akan diangkat ke atas. Seperti itu, guys. Terima kasih sudah memantau dari jauh. Jadi masyarakat di Gantaran bergotong royong. Dulu, guys. Jauh dulu. Halo, bagaimana warga Gantaran? Baik-baik, aman, bosku. Aman? Aman. Oke, baik. La ma'pakendek saringan ki dolo te pang, oke. La ma'pakendek saringan. Mantap lah. Oke, wah, ya, ada bosku ini. Ada manisku di sini. Bagaimana, Edi? Woi, baru kare lalu kampung. Bale. Bale, baik, kita orang mana mulai? Baik, kita orang mau. Kita orang. Wah. Kita orang tikok na. Baik, kita orang pokoknya. Dia na diala kian lebih ndak bisa lah. Oh iya. Parallu to, Edi. Iya. Baik, kita orang pokoknya. Oh ya. Ini disponsori oleh Gudang Garam. Nah, jadi banyak yang beriklan di sini. Ada yang bikinkan baliho dari Gudang Garam Merah. Ada Nike. Oke. Nasi Naja, salama' lako Pak Dewan. Mau Pak Dewan, dia Pak Dewan yang to. Saya Pak Dewan yang le. Oke, nanti sampaikan. Pak Dewannya belum datang. Mungkin masih kantor. Oke, ya. Wah, bos. Oke, mantap anak muda. Wih, anak muda. Anak bocil-bocil. Mantap, Bos. Oke. Kalau Mama Lin, saya dua kali Indo' Lin. Indo' Lin? Iya, sapu pendona tuh. Sapu pendona ko Mama Lin? Iya. Oh. Luar biasa. Wala patomani mo monena. Iya, na keluarga ka to. Iya. Anu. Iya, sibali. Sibali. Susi sini. Kembali ke rumah. Oh, iya. Kembali ke rumah, ke mana? Ke rumah sana. Iya. Mari kita gondrong ini atau? Halo, TV Sangalla. Gondrong. Mantap. Wah, pos raka dote. Pos, pos depan. Ada. Di sini ada dua cowok ganteng, cewek cantik tiga. Dari kepala dinas apa itu? Medan kali. Ini tuh, nah, cantik tuh, anaknya. Nasi mukarta rasa gini. Banyak sing bang makan. Dia mau tuh masih makaranta itu kantaran nih. Balik. Bisa tamu ke rombongan. Luwak alamatnya itu, Pak? Luwak. Bisa tamu mana lana samululan. Ampang Bassi. Weh, baru kareba. Baru kau kelantangan ni lihat kita lah. Wah, ini tu Welem Sombolanggi, Sombolanggi ya. Weh. Weh, calon tete guys, Pak Welem Som. Weh, jangan lupa nomor urut 7. Kembali sama Pak Wawan diote. Salamana de Desi. Apa de Dasi? Oh, guys. Ada apa landa kayu? Kayaknya ditumpuk karena kau darun. Mana deh, bahasa apa dulu? Apa namanya itu? Hati-hati, guys. Nanti turun naik. Wah, ini guys, ini anak asuransi ini. Anak asuransi kalau terjatuh, hati-hati, guys. Oke. Oke. Bagaimana Pande dulu? Mantap. Mantap Pande dulu. Oke. Nah, ini sudah banyak Pande dulu di sini. Ditandai ke dia angin, nah. Oh, buda angin itu. Iya, harus. Harus dikomandai korina. Oke, guys. Calon DPR RI Dapil 3 Sulsel. Wah. Pak Dewan, nah, jangan lupa nomor 7 akan memperjuangkan kita di Senayan. Oke, guys, nomor 7. Jangan lupa di-subscribe, apa namanya, ditusuk. Oke, Yunus Sella, selamat datang di Sangalla, di kampung kami. Oke, baik, terima kasih. Selamat berjumpa kembali bersama keluarga di Gantaran. Baik. Di sini sudah ada toko. Oke, guys, ada toko di sini, guys. Serba ada. Guys. Ah, cantik. Adakah bakso? Ada. Oke. Belum dibikin. Ah, ada, ada. Mantap. Semua ada di sini, ada bola juga. Main raga kita. Nah, kita main bola di sini kah? Main sini. Saya mau menjauh di sini karena jangan sampai ada jatuh dari atas. Kita bisa tertimpa. Oke, habis semangat Nompit, ada ceweknya ini. Ya. Halo, Gondrong. Halo. Mantap, Gondrong. Mantap. Oke, keluarga sudah bersiap-siap. Dan ini juraganku dari timur-timur dulu. Dari timur-timur? Iyo, wah, pernah oke. Ketua KTNA. Wah, dari timur-timur. Iyo. Juragannya Indonesia, pernah juga ke Afrika. Oke, baik, mantap. Mana? Kalau Mangkasa ada aku. Dia pernah Pak Sima. Saya hari Minggu. Oke. Jadi pada kesempatan ini memang sengaja memilih waktu untuk mengadakan upacara adat seperti ini di bulan-bulan Desember, mengingat anak dan cucu dari almarhum kebetulan berlibur. Jadi mengambil kesempatan untuk mengadakan upacara adat. Nah, karena kalau dilakukan di bulan-bulan sibuk seperti April, Februari, itu tidak ada izin ya dari kantor. Jadi pada bulan akhir-akhir Desember seperti ini banyak sekali acara adat. Sangat-sangat banyak acara adat. Iyo, kukua bunga' kadangku, la messimanna' langngan tangngana langi', la mengkara'pana' langngan pangunaranna Batara Dua. Tabe' to patulak kanan siman to parande karua, tabe' te tangngana tondok siman una' anna pangaleon. Pantarana kanaki siman pangalana kikatondok. Ilan te padang di Lantaran, tondokna Tanda Balo, nene' diponene' rong repakalo to kulla' pura dipelendo. Nanai bendan katongananna nene' diponene' to morere, to kulla' pura dipelendo. To nataranak bassena nene' diponene' to nasaladan pandan kabusunganna. To dolo dipotodolo, basse sarngallo to kulla' pura diboko. Tabe' angga taruku bulawanna kalindo bulanan siman makalima lolosu kandaurena kabarrean kulla'. Pakapatabe' angga balimbing kalua'na lepongan tondok siman makalima lo'ko tangkaoranganna inde lipu ditarik. Pakapatabe' angga to petoe aluk siman makalima to pebille bisara, tabe' makalima'na to pasambolangiran siman angganna to pasareonganna. Tabe' angga to ma'rapu tallang siman makalima to ma'kaponan ao'. Anta lobangan pa'sanga ruang rinding, anta bellean pa'sanga sesena manangnga. Kunaipi umbungka' randan di pudukku, umbidaran dara' lengko di lilaku, untaranak inde tongkonan kada, ussaladan inde panito pa'ulelean. Da'mi mekutana tau, da'mi ma'mindara dao, gandang to apara dao, bombongan umbananai. Tiumba'na padang di Lemo to diong padang di Sarira. Lu gayangna padang di Makale. Aku to tarukna nene' diponene' Katote, to allo angina ke'de' ri Bamba Bau mengkara'pa rokko Bamba Mandetek. Rampo la pasombongan pudukku dio mai to ma'rapu tallang, la paumpuran pa'ulelean dio mai to ma'kaponan ao'. La untimangpakan mintu' angga katongkonanna to mamali' rampo marintin, makalima kamarintinanna to tu'tun madanten. Kikua tabe' barana' kalando siman lamba' paonganan. Pakapa tabe' angga mintu' to ma'rapu tallang, siman makalima to ma'kaponan ao'. Ta kita tu sitaranak sorongan pannan, tu sisaladan bainanna pelo', ta pasakka' kaleta, ta tammui te to rampo marintin, tabe' lako solaki tu ma'doloan, ta tiroi do, ten duka to raninno manan baine tu sitaranak te mai burana padang, ta pasakka' kaleta. Na dipa'parenganan langan babanganna te kamarintinan, iatu rombongan tipabunga'na la mentama karampoan bo'yo'. Iamoto katongkonanna sekeluarga Victor Allorerung, Bangkudu, sitaruna katongkonanna sekeluarga almarhum P. Ba, Banua Sura' Bau, sitaruna katongkonanna sia Ma' Yensi, Lemo, sitaruna katongkonanna sekeluarga almarhum Ne' Ami, Lemo, sitaruna katongkonanna sia Papa Etti, Makale, sitaruna katongkonanna sia Mama Dirga, Nabire, sitaruna katongkonanna sia Mama Kaila, Nabire, sitaruna katongkonanna sia Ne' Irfan, Gantaran, sitaruna katongkonanna sia Ne' Reni, Gantaran, sitaruna katongkonanna sia Papa Banteng, Tambolang, sitaruna katongkonanna sia Ne' Reni, Gantaran, sitaruna kamarintinanna sia Mama Selmi, dio mai Mangkasa', sitaruna katongkonanna sia keluarga Nene' Agu, Bulelenan, sitaruna katongkonanna sia keluarga almarhum Ne' Remunan, Luak Bungin Ampang Bassi, sitaruna katongkonanna sia Papa Anggi, Baraba. Iamoto tu saluranna salabuku, la umpasakka' kalena, la mentama karampoan bo'yo', rombongan tipabunga'na. Iyo, sombongan pudukna kepala ina, wah. Oke, selamat pagi. Salam sehat. Dua raka tala padio bangi to babangan te mai pa'rannuanta ke rampoi marintin, pangkungki' la umpabendan bangi dio pos. Jadi, dikuami pole ta pamaluangammo ba'tengta, tatammui te to rampo marintin, dako pake dako. Ke tilebangi allo, tagaronto' tu sitetena digaronto' biasa lan ada', apa na'ta iambe'. Iyo, salama' lako kita sola nasang. Jadi tabe' lako solaku to ma'dolan, ta tiroi do salurara salabuku ki sabu, ta patamai karampoan bo'yo'. Ten duka anakta tu dibeloi, tu ma'bai Toraya, ta arahkanni, na pasakka' kalena. Iya. Adik-adik, anak-anak yang pakai baju Toraja, kita siapkan diri kita. Ada yang bersama rombongan berjalan dari atas, ada yang bersama keluarga untuk memberi sirih pinang ke keluarga. Ada juga yang bersama dengan ibu-ibu PKK untuk menyuguhkan kopi, teh, dan penganan ke keluarga yang akan hadir di penerimaan tamu. Oke. Penerimaan tamu akan segera dilaksanakan. Jadi, semua keluarga yang akan menerima atau menyambut tamu yang datang mengambil bagian. Tabe' kalindo bulanan siman kabarrean kulla', tabe' balimbing kalua' siman lo'ko' sea-sea. Tabe' barana' kalando siman lamba' paonganan, barana' tuo ri tondok lamba' tayang ri pangaleon. Ma'dokkona paonganan bendan pasambolangiran umba lumbun paonganan. Kumua belanna susimo ia aluk dipondok tengko dao ba'tangana langi', tenmo ia sangka' dipamangka salaga dao pangunaranna Batara Tua. Dipadolo dipoaluk tangnga, dipopanikuan undi, dipotaro-taro. Dipopendemme' dikapadanganna to allo angina, diulo' dikapayan-payananna to kulla' pura dipelendo'. Sae mengkannai tiang mentunannang ri lakawan linggi landi pamulung. Tirandukmi katuoan sunga' lao padang di tiang, tipabunga'mi tinaran bamba penaa lao bamba lakawan. Napotallan tonna tallan padang di Rura, tonna malabu padang di Umbamban, sau' dipengkaorongi, sau' dipengkalosso'i, randuk napopaya ta'nak anna ma'kanda pantanan mentodo kaparean. Torro paria aluk pengkalossoran diong kalambunan allo lao engko' no padang isung pataranak tetangan lindo saraka diong kabotoan kulla' lao saroena lipu sanda kasalle. Natuang lamban nene' mangnganai sangka' nakolong rumbo to dolo mangalentenan panikuan unnola padang di Tangsa. Tungka basse bamba sangabua rampo ri bamba marinding te dao banua Puang. Sirondong alangmi sukaran aluk to allo angina dao bamba marindingi. Sibarru banuami pananda bisara dao bamba kandora to kulla' pura dipelendo'. Tontongmi naposangka balimbing kalua' aluk natuang lamban nene' mangnganai sangka' dao mai banua Puang. Ra'danmi naposangka barrena allo, sangka' nakolong rumbo to dolo dipotodolo dao mai bamba kandora to kulla' pura dipelendo'. Unnola padang di Lea ungkabasse bamba dangale rampo ri, unnola bamba turunan rampo ri bamba gantaran, aluk natuang lamban nene' mangnganai sangka' nakolong rumbo to dolo mangalentenan panikuan, tontongmi diposangka' ilan te padang di Gantaran, sangka' pembawarasan diong kalambunan allo napolalan sae bating, napolambanan Ratu Mario susi te allo totemo lan te kulla' tapemarassan, belanna dikkan indo' masukanta, dikkan ma'dadi liu kaboro' nalambi' sumpu suka'na sola lontok pelelenna. Tang la bangunmiki' sitiro lindo, tang la endekmiki' sipemanta perupa. Kenna ina yang tatongan, kenna ba'teng tang la liu, tang tatangga pala male, tang tabaen la tilea. Apa tang ditulak ia langi', tang dimanangngai ia lalan pa'poraianna ia tungka lolong diara'na te dao to kumombongta. Dadi mintu'na katongkonanta makalima kamarintinanta, dio mai tu ma'rapu tallang langngan ditimang ma'bulo sanglampa, endek dirande ma'ao' tangkelesoan, tau noko'mo diong ballaran ampa'na kamarintinan, tau nisungmo diong rantean toyonna kamadandenan, la rokkoki' sipamatua induk to ma'rapu tallang, sipabanu' karurungan angga limbo kalukunna indo' masokan. Mali betul. Ini namanya. Bagaimana, bosku? Oh, biasa deh. Oke. Apa mata duka kinde? Wah. Apa mata kinde? Ada to senga' iate, bosku. Oh, sampai kita. Akan dikira pirang-pirang. Oh, ada kamu di Mangkuyon. Nah. Oke, guys. Yo. Oke, Putri Darandang. Ah, ada orang yang saya kenal di sini. Siapa itu? Oh, Alfian Gambara. Oke. Halo ibu-ibu cantik, dari mana? Dari mana lagi? Semua dari mana? Dari Jogja. Oke, ada dari Jogja. Dari Majene. Majene, dari Polman. Oke, guys, tunggu dulu ya, kita ibu cantik dulu. Cantiknya Gantaran ini, guys. Coba. Wah. Ibu cantiknya Gantaran. Selamat pagi, Om Pit. Aduh. Sisonda to langngan kasikamaliranna to ma'kabaranna. Nao. Sisolon to rekke pessiparanna angga limbo kalukunna indo' masokan. Kumua umbai tang sundun piki' sitiro lindo angga anak-anak dadian, tang upu' piki' sipemanta perupa makalima bongsu nagianakan. Apa la ombo' ia pessiparanna to ma'rapu tallang situru' te mai burana padang sipangalola mallupa'na. Tambah ganteng, Om Pit. Semoga TV Sangalla semakin jaya. Syuting ini ibu-ibu cantik semua. Weh. Dikua tabe' anta timangpakkanni burana padang anta sanande kaeranni lupa'na lipu sanda kasalle. Langngan dipomamuntu tang tipe ilan te lambananna kamarintinan dipobaya katang beluakan ilan te lambananna kamalandenan. Kamarendengan anta sirumpa kamasakkeran. Oke. Satu kali lagi liput adik-adik cantik di sini. Wah. Oke, guys, weh. Adik-adik cantik. Siapa namanya ini adik satu ini? Cantik sekali ini. Eta. Siapa? Eta. Eta. Oke, Eta. SMP kelas berapa? 8. Hah? Kelas 2. Kelas 2 SMP, wah. Cantik semua ini ya, cucunya nenek ya. Oke. Oke, waktunya kita ngopi-ngopi dulu. Ah, kita ngopi lagi, guys. Kita ngopi-ngopi dulu ini. Wih, adakah? Adakah biji-biji? Ada. Ada. Kenapa ada itu biji-biji, dari mana itu? Ada. Itu punya biji-biji. Ada biji-biji, guys. Apa namanya itu? Apa bahasa Indonesia itu biji-biji? Biji-biji. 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 Oke. Iya. Gunting-gunting. Oh iya, karena apa, Pak, bisa? Ada kawa? Den kawa? Tidak ada kawa, Om Pit. Om Pit. Oke, lebih karaga pira kawa sama sere-sere to. Buda betul tan nairu kolla. Iya. Iya. Iya, sere biti sama dia mau tau te nairu kolla to. Kawa mo. Jadi ada tu peta ada kawa dikua oden. Oh, nyawa di bendi to. Dikutanya ka ngawa raka ngopi raka. Nah. Jadi koi ngawa berarti te kolla. Ngawa raka kopi. Ah, ngawa, ngawa, ngawa. Te kolla na to. Iyo, ngopi sanga ngawa. Mari ko. Oke. Kan itu mari biji-biji yang tena. Si dia, si biji-biji sama ipai wongi. Ini muku. Ah, kacang sembunyi di kuparipa, tak emang pasadila. Biji-biji apa sama ipai? Jari to kacang sembunyi. Pasadila juga sama yang mana rokok-rokok to. Ah, tanam adil. Langan penduan kan mesimanan dek petalut dan menggaraba. Kalau kacang sembunyi itu. Lako angga to dipotoding kalua', makalima to diposamaraka lando, unno'ko lante karampoan boyo, unnisungi lante lantang kapelayoan. Angganna pantaranakna inde padang di Gantaran, bannena inde padang tuo balo', inde ilan te tondok na tanda balo', nene' diponene' rongo repatalo to kulla' pura dibello. Nanai bendan katongananna nene' diponene' to morere ri Batu Papang. Pakapasiman angga kita tiumba bamba bau. Angga to nabantan kanna lelena nene' diponene' kapu' boro to kulla' pura dipelendo. To untorroi annan bidang na padang to nasaladan la'lang annanna bamba bau. Pakapatabe' angga kita tiumba bamba lemo te dao tondokna taranak katongananna seno langi' to kulla' pura dipelendo. Nanai mantaluku to dolo dipotodolo, nanai umpa'dua timba bisara nene' manganai sangka' to kulla' pura dipelendo. Pakapasiman kita tiumba padang di Mariali, tabe' makalima tataombo bamba tallu borongna. Angganta to umpamararang padang di Mariali to kulla' pura dipelendo, to umpaborrong bamba tallu borongna to kulla' pura diboko. To diong tondokna taranak katongananna marimbun di bumi pakapaanna sui lalong lan di lempangan pakapaanna nene' diponene'. Unto patalo to kulla' pura dipelendo. Pakapa kita tiumba dio mai randanna langi' mombo dio mai lelean uran. Angganta to natundan mali' batin to naroyan to kalupian inde mario. Kumua dio mai to ma'rap tallang makalima to ma'kaponangnao makalima katongkonanmi mintu'na kamarintinanmi tang la tisorong ia kada kurrean sumanga' tang la tibaen ia bisara polean paraya. Belanna nataranakki' beko nasangka' nasaladanki' makairing nadandan palelean. Apa dikua den siupa' te soyang sumanga'ta ilan te allo totemo pakapalipang parayanta ilan te kulla' tapemarassan. La siduka sarong kada kurrean sumanga' la sialinan talimang la bisara polean paraya dako ke dako. Masiang duang bongi. Ke masero kalo' kanan kairinta ke mabuso palempang tingayo boko'ta. Anta tumengka tama sangka'na kadellekan allo. Anta tume'pa tama dandan paleleanna kalangnganan kulla' kumua, Makamban tang lambi'na to ma'rapu tallang, manimpa tang karabi'na to ma'kaponanao. Tang la tagarran garagan ia malloi batang, tang la tagangganan ia matu'pu inaa, tasarenni situru' aluk pagundun batu, tasarapai sipanglola sangka' patandewaka, tasarenni langngan malangka'na buntu, tasarapai langngan ulu patiaranna tanete. Anta tundanni angin mambuntuna, anta royangi darinding kawanglean, anna iri' angin lako randanna langi', anna simbai darinding lako lelean uran, anta sibala langi' kada pagundun. Kikua tabe' angga kita to rampo mariting, ta tumanan patalinga rara'ta, ta lumedan pili' kulawanta, lalan nampa kikambio santung sangarara'ta, kika'bi riti bulaan, pa'gantianan makaraengta rampo mariting. Iamoto katongkonanna sia keluarga Victor Allorero, sia keluarga Victor Allorero, Bangkudu, rampo tongkon mariting, metanda mali' lako Sione Stevi, la umpasundungki' katongkonanta dao alang letter A. Sitarona katongkonanna sia keluarga almarhum P. Ba. Sia Mama Kaila, Mama Kaila di Nabire, rampo ma'ullean bai, rampo tongkon mempatu lako sia Dokter Otto. Sitarona katongkonanna sia Pak Reni, Pak Reni Gantalan, ma'ullean bai, rampo tongkon mempatu lako sia Ne' Stevi, mintu'na to la umpasundungki' katongkonanta lan lantang nomoro 5 sae lako 14. Sitarona katongkonanna sia Papa Banteng, Papa Banteng Tambolong, rampo ma'ullean bai mempatu lako sia Papa Nona. La umpasundungki' katongkonanta lan lantang nomoro 42 sae lako 50. Sitarona kamarintinanna sia Papa Anggi, kamarintinanna sia Papa Anggi Baraba, rampo ma'ullean bai mempatu lako sia Ne' Lia. La umpasundungki' katongkonanta lan lantang nomoro 5 sae lako 14. Sitarona katongkonanna sia keluarga almarhum Ne' Remunan, keluarga almarhum Ne' Remunan, Luak Bungin Ampang Bassi, rampo tongkon metanda mali' lako sia Papa Nona. Sitarona katongkonanna sia Mama Yensi, Ma Yensi, Dongai Lemo, rampo tongkon metanda mali' lako sia Nene' Selin. Sitarona katongkonanna sia Papa Etti, Papa Etti, dio mai Makale, rampo tongkon ma'bullean bai, mempatu lako sia Ne' Selin. Mintu'na to la umpasundungki' katongkonanta lan lantang nomoro 42 sae lako 50. Sitarona katongkonanna sia keluarga Nene' Agu, keluarga Nene' Agu, Bulelenan, rampo ma'bullean bai tongkon mempatu lako sia Ne' Samuel, la umpasundungki' katongkonanta lan lantang nomoro 36 sae lako 38. Sitarona kamarintinanna sia Mama Selmi, kamarintinanna sia Mama Selmi, dio mai Mangkasa, rampo ma'bullean bai mempatu lako sia Mama Irma, la tongkonki' lan lantang nomoro 20 sae lako 22. Sitarona katongkonanna sia Nene' Reni, sia Ne' Reni Gandaran, rampo ma'bullean bai, rampo ma'tangke suru'. Sitarona katongkonanna sia Ne' Irfan, katongkonanna sia Ne' Irfan Gandaran, rampo ma'bullean bai mempatu lako mintu' anak to mate. Sitarona katongkonanna sia keluarga almarhum Ne' Ami, keluarga almarhum Ne' Ami, Dongai Lemo, rampo ma'bullean bai, tutun ma'tangkean suru', mintu'na to la umpasundungki' katongkonanta dao banua marinting. Ampona mo kipadolo anna nene'na mo kipaundi. Pakapa ke denni kadangku tipaendinga, bisarangku tilenda pamisakan, kukua tang lumati, tang lumai, lu rokko alla' matana, naparapa saluaro. Anna tontong mangando angga to ma'rapu tallang, mempala makalima to ma'kaponanna, kumua, dako ke dako masiang duang bongi ke sundunni langngan lolokna katongkonanta ke upe' langngan pala badawana ke kamarintinanta ke sule komi ongan banuammi balik dirombe ao'mi. Ra'pak-ra'pakna to kumombongta passakkeranan to menggareganta tontong lako bongso lako batang dikalemi. Nenne' la tiulo lako tondon to batangmi. Nataranak komi lako tutunna lalan, nasaladan komi lako bembang parayoan. Rampo tang tiga balengkeng susun tang tiasso kambutu. Pakapa'mi tontong tamu-tamuan nenne' rumpa-rumpasan sitamu mitu la dipiangna sirumpa makalima la dilambena, dilambe la diposugi, dipiang la dipolangan. Ammi salanna langngan tumpun sibolangan. Dia sukaran aluk nabantan lauran pekan narisa. Ada betul? Kaluku. Oh, kaluku selalu. Usaha. Male sokko'. Oh, dari dong te biji-biji de belle. Oh, tallo. Oh, tallo te. Oh. Misalnya ada te sensor te. Iate direken la dini mantu utu raja. Oh, iya. Oh. Utu, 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 lada. Utu, direken lada. Masih uli lada. Ratusan kilo. Sipadi masih ada bolu deh, bolu buah. Oh, bolu buah si 100, mai lima biji. Lima biji. Sama. Anu, piallon naka. Iya, aduh. Oke, sekarang Oke, guys. Hai, guys. Indo' mau menumbuk bawang. Indo' mau menumbuk bawang. Bawang putih, bawang merah dicampur. Iya. Oke. Mantap. Bawang. Oke. Tumbuk, tumbuk lah. Tumbuk, tumbuk bawang. Bawang. Oke, guys. Sekarang itu, lupa dulu sama beding-beding. Tabe' lako parannuanan lan Telpoman Tondok, lammi barana' kalando, lammi paonganan, tabe' lako to ma'rapu tallang, tabe' lako to ma'parenta, si koordinasi na kepala, ketua, lako kita to ma'rapu. Oke, guys, kita akan ke dapur. To ma'lata, to ma'renta, apa kami te lubangta. Apa tu demi bulu bintik. Nah, di jero yambe salah ni pakaman, masih tu Loyo bang bos kira. Loyo bang mau kutiro. Oke, tuh. Hai, Ambit. Oh, iya. Iya. Di taruna aku ke di Si magarap-garap, laku-laku itu. Si magarap-garap sama itu. PKK kita. Iya. Yang di Paulai mau bahas matakan tuh, jadi, laku solaku, sulukku tu, renteng kini batuan, ta, pakamanasan kini lubak, ba. Bunga suluk na tumang apa, na piroi, sarang, diambil, na telepon, Oke, baik. Oke, baik. Oke, baik, Om Pit. Oke. Iya, Om Pit, deh. Weh, ada kucing lagi. Weh, apa orang mambi te? Iya, tuh ada patori, Om Pit. Patori mambi dikande, oh. Si magarap-garap kita gantaran nih. Iya, pira? Nah, magarap-garap kita nah. Ese biti sola. Nah, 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 biti. Oke. Oke, Septi Nita, mantap. Oke, terima kasih Septi Nita dari, oke, kita rumah sakit turun naik lah. Oh. Santi. Oke, guys. Ya. Kemarin apa mana? Oke. Buat nenek. Buat nenek. Tahu bela. Wah. Wah, raka iya tangana bela mo. Tangana bela mo. Iya. Ada apa, Bang? Besok jalan dulu, Pak. Hah? Ini deh. Oke, guys. Oke, mantap, Om Pit. Mantap, Om Pit, Om Pit, Om Pit. Oke, baik. Tipi sangalla' makin jaya, Om Pit. Oke, terima kasih. Oke. Pinto, hei, horas. Mantap, bosku, horas. Horas. Oke, Pila. Apa? Pila Burara, di mana ini? Oke, di Gantaran, di dekat sekolah. Oke. Sementara persiapan pemotongan kerbau. Oke. Fajar Arsan. Usi Lia, Pila Burara. Terima kasih. Ah, ini kerbaunya satu. Nah. Dan masih banyak kerbaunya. Tajam mau dimasukkan semua di sini, kita mau lihat. Oke. Bad Rabbit jadi bikin rindu Toraja. Sayang tahun ini belum bisa buat kontennya, Om. Sudah subscriber. Oh, sudah subscribe. Oke, terima kasih, Bad Rabbit. Terima kasih banyak. Semoga sehat selalu, sukses selalu ya. Oke, Yuan Andi Maliu. Mungkin bisa ka spill orang matinya. Itu tanteku kasihan. Oke, sebentar pi, sebentar kita spill orang matinya. Oke. Weh, gimana, Sangalla TV, oke. Sangalla TV, oke, baik. Iya, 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 iya. Di mana-mana. Salam buat keluarga di mana pun. Ada. Di mana-mana Upit berada. Bisa nala tu Upit tu. Di mana-mana Upit berada selalu mencari bening-bening. Oke. Hari keberapa ini? Oke, hari pertama. Ya, es. Hari pertama. Oke, hari pertama. Pokoknya Sangalla TV ke sana selalu senyum. Oke, oh iya, betul. Mantap, nice. Semakin banyak bintang. Oke, semakin banyak bintang. Waktunya memang sekarang kan. Iya. Yuan Andi Pelio, oke, oke, terima kasih ya. Oke, baik, terima kasih. Enci Maria, salam sama Om Dappa yang di Alang. Sama Om Dappa toh? Banyak, Bapak Ririn. Bapak Ririn? Iya, Bang. Oke, oke, guys, ya. Baik, berdatangan ini kerbaunya. Oh, kerbaunya sudah berdatangan, ya. Oh, guys. Semua kerbaunya datang dan akan dikumpulkan di tengah dan akan disaksikan oleh masyarakat Ambe' Tondok bahwa inilah yang akan dikorbankan pada upacara adat pemakaman ini. Nah. Patarru' tama, patarru' sini. Terus, kasih terus. Kasih terus ke belakang. Patarru' tama, oi. Udah kosong lo. Oke. Masih banyak slot kosong di sana. Wah, ini kerbaunya dua supirnya ini. Nggak bahaya ini. Taruh bisa taruh satu. Oke, kasih terus, guys. Masih banyak slot kosong di sana. Ya. Ya. Oke. Wih. Bahaya itu, guys. Ah, lari to Mariel, lari to panglako. Mandarang piki masiran pagi ke malaki le, so makanjang anu kaya. Betul-betul butuh senam pagi ini. Makanjang. Oh. Jadi satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 10. Sudah ada 10. Oh, 11 murka ya. Oke, kita spill satu-satu kerbaunya. Cek, satu, dua. Kita spill satu-satu kerbaunya. Oke, guys, ya. Wah, ini Tabe' lako kita Angga Mairi. Kita tabe'kan lako barang nanti lan te lepongan tondok. Torroan to parengnge', torroan ambe', paka kita tabe'kan lako kita mintu' dapo masussa lan te inan. O susi mato tu naparampo tomatuang kinina, borong-borong tongkon, kumua la tapatama te Bahaya. Weh, bahaya itu, guys. Bulu biti. Tedong lan te tangnga, Bahaya. Tumba kaleke, 13. 13 ekor. Ya, ganna' marka. Katanya 13 ekor kerbaunya yang akan dikorbankan. Jadi, ianna lan nasang mo dako', lako para pong kalua', Malakka, malakka, malakka. Wah. Kalau kita jadi gembala, guys, betul-betul harus pintar siang pagi. Karena, ya, kerbaunya bahaya. Main gulat-gulat. Sitetena kaludu. Lan sangsiami. Na sitarru'na, belanna la dipatunannangmo tu kapekalukanna, sitetena aluk na ada' lan te allo totemo, Jadi, ianna dao inanna tu batang rabuk, la digaronto'mo lan aluk. Sitetena ada' ko tatiro dako' to kumua ko la dipana'tamo sitetena ada'. Jadi, la tagaronto' lan aluk, tu napentoei te torroan nene', torroan indo', tu napakaboro'mo suku mampata, sia lako lan te allo totemo, na tanimo unggaronto' tu jona kapekalukanna. Jadi ko tabe' lako keluarga ke denni la ma'dokumentasi, setengah mati dika to tu to marendenta la. Ya, silakan. Nah, kita tiro mule. Saya na masih pagi. Nah, ini jinak ini kerbaunya. Jadi gembalanya juga aman. Tidak bersenam pagi. Iyo, ko kalau kerbaunya tatiromo kita tarannuanang, to parengnge', torroan ambe' lan te tondok. Ia siamo te tu komba kaleke sitetena jona la tanii nangkaranni kapekalukanna te torroan nene', torroan indo' lan te inan, sitetena katongkonan massola nasang. Jadi kita sila ma'foto ko bisamo ta paringki-ringki. Siami, lako keluargana torroan ambe' panitia ko tana ku. Oke, jadi kerbaunya disingkirkan dan kembali dibawa ke belakang. Dan nanti pada saat tiba hari atau saatnya pemotongan baru dimasukkan satu persatu. Jadi ada 13 ekor kerbau yang dikurbankan di upacara adat ini. Oke. Dan masing-masing gembala membawa kerbaunya ke belakang rumah untuk diamankan biar tidak panas, tidak emosi melihat kawan-kawannya. Karena namanya kerbau jantan kalau digabung begini ya sering emosi, guys. Nah, sering emosi dia kalau baku lihat sama teman-teman. Nah, bahaya ini kalau kerbau. Nah, kita spill keluarga di sana. Oke. Oke. Dan tinggal disisakan untuk dipotong nanti. Oke, Chenelir. This is a live of stream or pre-recorded. Yeah, live stream. This live stream, mister. Okay, say hey, bro. This live stream from Toraja. We are Toraja tribe in Indonesia. Sulawesi, Indonesia. Saudara Petin will be slaughtered in this funeral. This is the family. Oke, mantap, guys. Siapa? Duka lako solaki tu ma'toloan. Oke, baik, mantap, ya. Katabe sediana kami de to Rampo Marindin. Sitaruna di pa'parengngenan langan babanganna kamarintinan. Iatu salo rara salo buku la umpasakka kalena rombongan sitarru'na. Iamotu katongkonanna sia keluarga almarhum Puang La Padang, inde gantaran sitarru'napa katongkonanna sia keluarga almarhum Puang La Padang, gantaran sitarru'na katongkonanna sia keluarga almarhum Ne' Anton, Katangka, sitarru'na katongkonanna sia Ne' Fian, Rante Pantan, sitarru'na katongkonanna sia keluarga almarhum Indo' Sampe, ba'tu De Saranga, Tapparan, sitarru'na kamarintinanna sia Papa Kei, Rante Pantan, sitarru'na katongkonanna sia Papa Ones, Mamuju, sitarru'na kamarintinanna sia Papa Excel, dio Mangkasa, sitarru'na kamarintinanna sia Papa Vicky, Daya Rantepao, sitarru'na katongkonanna sia Nene' Irfan, Pantan, sitarru'na katongkonanna sia Ne' Vicky, Rantepao, sitarru'na kamarintinanna sia Mama Esa, tongkonan Tondok Sarapung, sitarru'na kamarintinanna sia keluarga Papa Freddy, Batu Papan Makale, sitarru'na katongkonanna sia keluarga almarhumah Bati Ne' Rupang. Iya, kupakaloloi keluarga ba'tu Bati almarhumah Ne' Rupang, A. Petarian, sitarru'na katongkonanna sia Nene' Juan, Pantan. Iya, betul, saudara. Oke. Rombongan sitarru'na. Oh, Sangalla TV. Oke, guys. Dari mana kah ini? Dari Tapparan. Oh, Tapparan. Wah, dari Tapparan Utara kah, Selatan kah? Oke, Tapparan Utara le. Oke. Oke, Tapparan Utara. Taruh. Oke, guys. Tar kadon itu anu mai Ria Riance. Palembang. Kantor oleh. Kembali ke katongkonanna sia Mama Mila, ba'tu Nene' Neta, daya mai Rantepao. Bale ma'kantor, bosku. Oke. Oh, terkadang mau itu, oke, oke, guys. Dari Tapparan Utara. Iya. Oke. Kayak ada people from Tapparan Utara. It's about 30 kilometer from this place. We are coming together. Come to silaturahim with the family here. Okay, we just hear the MC was mentioned their name one by one. Oke, baik. Kita, this the buffalo be kill after 12 o'clock. Tabe'. Oke, like. Iatu rombongan tu disa'bumo, ke bisa na matika-tika mai, iana den lanmo pa'pabangnganan dako, la dipatarru'mo tu sitetena ma'karudusan. Jadi tapahangi kita angga mairi', iatu ma'garonto' kapekalukan. Di Gantaran Sangalla, ya. Jadi sitetena ada' dako, iapi dipanata ke solo allo. Jadi iate allo, allo ma'karudusan. Tapahangi sola nasang, tapi jompa mai pekalukan dako tonna jelaskan. Ya, kurre sumanga'. Jadi tabe', belanna sadodona mallo. Ta matika-tika, kurre sumanga'. Tontong messimanga' lako angganna taruk bulawanna lindona bulan nenne' mengkarapana' lako makalima lolosu kandaurena kabar kulla. Siman balimbing kalua'na lepongan tontongko tabe' makalima loko tangkaurananna inde padang tuo balo. Pakapatabe' angga lolosu kandaurena ma'di Andika matasak siman makalima. Pantaranakna sangkana ampu lembang, tiumba kalambunan allo, ombo' ri kabotoan kulla'. To rampo untongkonni allo leko'na indo' masokan, tu'tun ungkarintinni kulla' makairinna ma'dadi liu kaboro'. To dipati pangalukanna, disembangan bisaranna. Situru' sangka' malutena lepongan tondok, dandan palelean mabangkona inde padang tuo balo'. Ilan te padang digantaran tondokna tanda balo', nene' rongo ri patalo to allo angina, nanai bendan to pada tindo, to morere to kulla' pura dipelendo. Sangapaliliranna bulian massa'bu ampiri long sema'riu. Naluaya ka padang di Sangalla', na bantang basse tangngana padang di Tallu Lembangna. Situru' inde pantaranakna padang di Rantepao, sipangalola bannena. Okay, the Rantepao family, they come to sharing their sorrow. Paka pasituru' pantaranakna padang di Batu Papan, to diong padang di Makale. Na taranak pemalinna nene' diponene' ilan di Bua Duri, to kulla' pura dipelendu'. Na bantang pemalinna Kajamba arri Batu Papan, to kulla' pura diboko'. Na saladan kanna lelena amba bunga lan di Lombok. Situru' pantaranakna padang di Mamuju. Digente' manakarra padang di Mamuju, balo' peossoran kalambunan kulla'na inde tana Sula' Bassi. Pakapasituru' angga pantaranakna padang di Sarapung, te tondok digente' gandang borona kabarrean kulla', tandido kalle-kalleanna kabarrean allo. Rampo torro marinting tu'tun unnisung maranden ilan te allo totemo, ilan te kulla' tapemarassan. Kumua mintu'na katongkonanmi makalima kamarintinanmi langngan ditimang ma'bulo sangalamba, endek dirande ma'ao tangkelesoan. Mintu'na katongkonanmi makalima kamende-merammi tang la bangaran sangka', tang la panikuan bangla'. Situru' sangka' natanan tallang nene' diponene' dandan palelean. Naranduk bulu ala to dolo dipotodo tau bunga'. Pakapabelanna disedang sarong mo lako ba'bana lembang, dipemporian tali bangla' mo lako pentutuanna koli-koli rara'. Kumua ke denni ulang rara'na kamarintinan, renden bulawanna kamadandenan. Moyanna makamban kalingkan dio batang dikalemi, manimpa tengka ke'de' dio tondon to batangmi. Inang la rampoki massola nasang, inang la tu'tunki angga mairi' umpapetanda marenneng batang dikaleta. Umpapetua ponno tondon to batangta dikua, nasiopa anta sitammu kamarendengan, anta sirumpa kamasakkeran. Dadi tabe' kabarrean kulla', siman kalendo bulanan, tabe' balimbing kalua', siman lo'ko' sea-sea, tau no'ko' mo diong ballaran ampa', unnisung mo diong rante tuinna kamarandenan, la sitiro lindo angga to ma'rapu tallang, simanta perupa makalima to ma'kaponan ao', la ussorong pindan te mai kalosi ponno issinna, kapu' ma'lumpa bumbungan, sola sambako dilole, tanda tasikna pessiparan, toding minanganna kasikamaliran. Okay, now the family will serve the guest. Okay, this is the group of family will be serve the guest in the cottage. They serve with cigarette, tobacco, and other bottles, yeah. And Mr. Gondrongs, Mr. Gondrongs in front. Mr. Gondrong. walk in front of the family group. Several of family of the body is Muslim. Okay, they are Muslim. Kira kayu ini. Sorry, sorry, kukira anu pegang ya. Okay, and the men are served with the cigarettes. Cigarettes. Yeah. Okay, family and the guests shake their hands. Mantap pasulingnya kakakku, jago-jago pocket boy. Ya. And the women masambako. Ah, women masambako. Tomatua. Tomatua, tomatua. Oke, baik. Jangan lupa disenggol-senggol. Maka siapa ka di-follow, eh? Maka mo? Maka di-follow? Oke. Mantap, buka. Terus semangat. Oke. This is suling. And the women sing maraka, ya, maraka. Okay, they are couples, husband and wife. Yeah. And husband masuling and the wife mamaraka. Okay, bye. Halo, guys. Halo, guys. Bagaimana kabar pemirsa? Oke, mantap, Pak Pendeta. Ya, hari ini kita di acara Ma'karu'dusan di Gantaran, Sangalla'. Ya, di acara Ma'karu'dusan ini ternyata bahwa seluruh keluarga sudah pada datang semua. Tetapi ya, namanya Ma'karu'dusan, ya, kita belum selesaikan secara resmi karu'dusannya, tetapi orang sudah masuk di lantang karampuan. Apa boleh buat? Toh, itu satu kelemahan-kelemahan kita. Seharusnya yang si meninggal di atas ini ru'du', langsung kita laksanakan ritualnya, dan setelah itu ditongkonni. Jangan ditongkonni dulu baru ru'du'. Ya, begitu penjelasan-penjelasannya. Barangkali begitu, pemirsa. Oke. Begitu, guys. Oke. Ya. Terima kasih. Salam laku Pak Pendeta Nemesia. Ya. Oke. Nemesia. Oke, oke, selamat Nemesia. Oke, Petrus Linggi. Oke, selamat Petrus Linggi. Ya. Oke, oke, oke. Baik, ya. Oh, dadah. Oke. Untiro lindo angga dalam buang kamarinting umpemanda makalima. Channel JR Restaurant, oke. Thank you, brother. I have to go now, but we'll watch more later. Okay. Rampola patimba malino lako to bondong penaanna tu'tun la pasio ma'tan lako to nalandi bekona sangka'. Anna tu'tuan la sisonda to langngan pessiparanna angga to ma'kabonnao la sisolon to rekke kasikamaliranna limbo kalukunna indo' masokan. Tu tontong la disorong pinggan lako batang dikalemi nenne' dal la dirande bana lako tondon to batangmi. La langngan dipatorro madatu la endek dipakunnisung. Okay, they are playing cards. But not gambling, eh? Just. Halo, Tete. Halo. Mantap. Oke, baik, mantap. Bagaimana kabar? Salamnya Agu Pese. Siapa? Agu Pese. Agu Pese. Oke, Om Pes. Om Pes. Ya, Om Pes nama itu. Situru' burana padang sipangalola lupa'na lipu sanda kasalle sola waina kalimbuang boba sakke kalimbuang tang sore-sore. Halo. Halo. Dipobamuntu tang be'bek ilan te lalanna kamarintinan, dipobaya tang ati lassik ilan te lambanna kamarintinan. Dari mana tuh? Semuanya Nenek Lia semua. Dari Papua, dari Makassar, dari Palu, dari Manado. Angganna pessiparanna limbo kalukunna angga to ma'kaponan. Tongkonni nenek, ya. Iya. Sudah berapa tahun kan nenek meninggal? Baru tahun lalu. Tahun lalu. Oke, tahun lalu nenek meninggal, jadi barulah ada waktu untuk merayakan, apa, melaksanakan upacara adat pemakaman. Ya, oke. Guys, ya. Ya, Oma lagi. Oma. Oke, Oma, selamat siang. Selamat siang. Oke. Langsung online itu, live. Di YouTube. Live itu, live, live. Live, live. Oke, YouTube. Ini tahu, ah? Yang masak-masak. Mana? Indo-Indo yang masak-masak. Satu, dua, tiga, tiga, dua, satu. Indo-Indo di dapur. Mabaran dindo-dindo. Indo-Indo di dapur. Weh, guys. Oh, indo-indoku, apa kan dipogau', Indo? Oh, kan di depan. Makan kue. Makan kue. Guys. Iya. Nah. Memberikan kita. Oke, terima kasih. Wah. Thank you, my friend. Oke. Kais. Halo, Kais. Halo, Kais. Oke, mother, mother in the kitchen. Hey. Mari kita makan kue. This is mother, mother in the kitchen. Oke. Mari kita makan kue. Oke, di pabrik. Satu kue itu dulu. Kue apa namanya itu? Kasih kopi dulu. Baje dulu. Baje apa itu? Nah, ada baje ini. Oke, Nopi dapat baje. Baje ko tu. Wah, ada mami teh. Oh? Wah, apa itu enak ada malu teh, guys. Wah. Mamiliu te orang mana? Mamiliu te, guys. Oke. Iya, mamiliu te. Jangan ki masak. Apa itu? Kukira papiong. Nah. Ada papiong nangka? Nah, ini papiong nangka kami bikin, Pak. Tidak ada kalau nangka lah. Banyak anak nangka, nah. Ini, guys. Siapa namanya ini, guys? Mama Ita, guys. Mama Ita dari Suaka Singalla. Oke, dari guys. Patua. Dari Patua itu. Orang Patua. Ya. Nah, tinggal di Katangka. Oh, sudah menjadi orang Katangka ini? Iya. Iya. Oke. Oke, maka mana siap untuk Katangka. Iya. Oke, ini banyak, guys. Oke. Saya tetap koordinasi dengan kepala inde. Bukan apa sih, kita mau turun dulu, guys. Pak Dori mi pi. Oke, guys. Iyo, jadi ampona te nene' do, kendekmokomi langngan banua. La diangka' langngan inanna na doto, na massambayang tu to petoe aluk. Iyo. Payammi palang, teknis doang apa te? Dipakendek mo nene'. Oke, the mother or the body will be moved from the house. Yammi palangan ne inanna dako' tu to mate. Ya. Ko teknis rito dipalangan raka sariganna dolo tamane nangka ilangan. Tatiro bangmi tu keamanan. Oke, baik. Ada. Iya manna kupalako, tae' na ma'din dipalilingi lan lu ba'ba. Tae' to, dipalangan malolo bang ya langan inanna. Denno ya inanna to tu dinain palilingi ke. Salin do susinna ke senga'no. Ya. Tasiarkan ala kilo orang ini ada tu ke palangan inanna. Ke dipalangan inanna. Oke, Sembilan Jaya, Gantaran menyapa. Oke, Sembilan Jaya, terima kasih. Pembawa acara, nah, koordinir itu, Bang Rabu, Langan. Oke. Padahal mi dolo tu saringan, male to mate dolo. Iya. Deko mitu ampona. Sia sama bonona, tangke te sariga langan te pentuanginan to. Tamane nangka tu to mate dong. Ya. Iya, tabe, tabe. La susi melo ya kamu. Tabe. Tabe, to parenge. Iya, tabe. Tania pa to mate tu la tangka, to rudu. Saba' ma'karudusan ite. Ada ko patok ku pakalolo. Oh iya. Situru' ya kebiasaan lan telepongan tondok. Ya. Oke, kita akan menyaksikan jenazah akan dipindahkan dari rumah tongkonan dan diangkat ke tempatnya yang sudah disediakan, yang dalam bahasa Toraja namanya pentuanginan atau apa, kalau dalam bahasa Indonesia ini. Dan sebentar jenazah dari rumah akan dipindahkan ke atas. Di tempatnya dulu. Oke, kita jeda dulu ya, guys, ya. Kita jeda dulu karena panas sekali HP, jadi saya matikan dulu dan saya nyalakan ulang ya. Jadi mohon maaf ini kita jeda dulu sebentar. Jangan ke mana-mana ya.